Televidente, bon nochi. Bon bini na otro edicion di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. Den edicion di awe, un edicion musical. Nos lo tira un bista riba un di grupo di artista cu recientemente a keda añadi na e calendario di artistanan cu lo bay presenta. Fuera di esey tambe nos lo tin presentacion pa bo di Michel Camilo Trio y pa cera e edicion aki Sean Paul lo tey cu su musica pegahoso pa di e forma ey haci henter e edicion aki un edicion di ambiente y cu bon musica pa bo disfruta di dje. The Roots of Music ta e formacion musical cu nos ta bay cuminsa presenta pa bo den e edicion aki di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. E formacion musical aki di 13 hoben cu lo ta presentando na Corsou durante di e weekend di e festival lo ta un estilo di Artists on the Move. Nan lo ta hobennan cu ta forma parti di The Roots of Music Marching Crusaders, ta un marching band cu a lanta despues di orkan Katrina a devasta e area di New Orleans na 2005. Ban pa nos mira algo di e hobennan aki cu ta tocando muziek di marcha y dje forma ey nos disfruta di nan presentacion pendiente pa ora cu nan ta na Corsou, unda cu nan ta den e area di WTC durante di e weekend di North Sea Jazz, bo tambe por disfruta di nan. My name is Derek Tabb and I'm the founder of the Roots of Music. We started the Roots of Music basically because of the crime that was going on in New Orleans and the lack of music uh, programs to serve the kids. I'm 12 years old. I'm 5 years old. I'm about to turn 11 next week. What happens at Roots during band practice is our band teacher, our We horn have teacher, fun. our band teacher, our horn teacher, and our Drum teacher. drum teacher And tuba teacher. and the tuba teacher. They all like they all come together in auction 3 and we all make like one good song, one good jazz song, or they'll help us make a new song and, and help us tell us what needs to go go right and happen right, like in the songs. Congratulations. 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 Congratulations on behalf of the Tournament of Roses Association. It gives me great pleasure to extend this invitation to the Roots of Music Marching Crusaders. To the Roots of Music Marching Crusaders. To the Roots of Music Marching Crusaders. For participation in the 124th Tournament of Roses Parade. In the 124th Tournament of Roses Parade. In the 124th Tournament of Roses Parade. In Pasadena, California. The music committee has selected your band because of its excellent musical talents, performance skills, and outstanding directorship. Imagine having an experience of a lifetime. Marching in front of 1 million spectators and a television audience exceeding 40 million. 40 million. 40 million. Again, congratulations and welcome to the Tournament of Roses Parade. And welcome to the Tournament of Roses Parade. And welcome to the Tournament of Roses Parade. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan favorito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, nos solo semper ta bria pa bo. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance, nos solo semper ta bria pa bo. Bo mester di asistensia pa kualke emergensia na kas òf riba kaya? Bishor ta na kaminda. Bishor Help Button ta aksesibel bintikuater ora pa dia i ta komuniká bo inmediatamente i personalmente ku sentral di Securitas pa asistensia rònt Kòrsou. Bishor Help Button ta optenibel na un preis kuminiente den kombinashon ku un seguro di kas òf outo di Bishor. Bo tambe ke un Bishor Help Button? Are you Bishor? Bishor. Un produkto di Maduro en Curiels Insurance Services. Extra, Sinti su presencia tur caminda. Despues ku bo a kaba di disfrutá di e presentashon di The Roots of Music, nos tin otro dje artistanan tambe ku ta pendiente pa presentá den e di ocho edishon di Curaçao North Sea Jazz 2018. Michel Camilo i su trio no ta un deskonosí pa e festival, ya na un okashon el a yega di presentá e biaha atrobe e pianista i kompositor lo ta presente aki na Kòrsou pa di forma huntu ku su trio trese su músika. Un hóben músiko ku for di edat chikitu a kuminsá eksperimentá ku akordion pa despues pasa pa toka piano i djei muda for di Repúblika Dominikana i bai establesé su mes na New York kaminda ku portanan a abri el a sigui ekspandé su músika. Ban disfrutá di algu di Michel Camilo i su trio. Pianista i kompositor Michel Camiro, mirá pa hopi hende komo e embahador di jazz latino, ya tin basta tempu ta move den muzik. E ta prosedente di un famia musikal kaminda el a kohe pa toka primeramente akordion pa despues e mustra interes pa piano di su tawela. Na e edat di sinku aña el a komponé su promé kansion. Ora el a yega e edat di bintisinku, Camilo a muda di Repúblika Dominikana pa New York kaminda a lanta interes pa muzik di jazz. Den añanan ochenta el a kosechá tantu éksito komersial komo elogio pa su dominio pa e teklado virtuoso di piano. Despues di esei a sigui hopi konsierto riba tarimanan prestigioso i na 2003 el a risibí un premio Grammy pa su álbum Live at the Blue Note. Camilo realmente ta un lisinben musikal. E ta alkansá alturas ekstremada den un okupashon di un gran orkesta, pero tambe durante di su resitalnan komo solista i ku su trio, ku kua e ta bishitá Kòrsou. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Extra, Sinti su presencia tur caminda. Esta dushi mi a pasa weekend. Kiko? Djabierne ey mi ku mi famia bai wak pelicula romantico ey yora ku toko ma yora koe a touch mi mes mes. Djasabra ey ke muchanan a biaha 3D cartoons ku ta pasa ey hopi bon. Djadumingu ey mi ke famia bole bai atrobe comedy action ku ta ey ey hopi bon me pelicula henter weekend. Bon yabe, ta den cinema ku mi motor. Kon bo laga yabe ey wata mi vip card di TDS mi tin. Kio? Djaweps pa djadumingu paga dos drenta kuater, 25% riba mayoria kombo. No, anto riba perde. No, no, no. TDS Vip Card, djaweps pa djadumingu paga dos 34 na Cinemark. Un karchi kompletamente gratis pa tur kliente di TDS. Kondishonnan ta apliká. Usain Bolt ta nos Chief Speed Officer. E ta e hòmber mas rápido di mundu. Pero, dikon e ta bailando? Kisas ta pasó ku Digicel su ret nobo di LTE e por stream su programanan faborito? Òf por ta ta e speed super lihé pa upload i download? Mester ta e speed. Digicel. Bo mester di asistensia pa kualke emergensia na kas òf riba kaya? Bishor ta na kaminda. Bishor Help Button ta aksesibel bintikuater ora pa dia i ta komuniká bo inmediatamente i personalmente ku sentral di Securitas pa asistensia rònt Kòrsou. Bishor Help Button ta optenibel na un preis kuminiente den kombinashon ku un seguro di kas òf outo di Bishor. Bo tambe ke un Bishor Help Button? Are you be sure? Be sure. Un produkto di Maduro en Curiels Insurance Services. Sean Paul ta e di tres artista ku nos lo ta presentando den e edishon aki di Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. Un hoben ku a start komo landadó, forma parti di un selekshon nashonal di polo akuátiko, ta bòltu despues pa bai dediká su mes i bira artista i ta logra su promé éksito grandi ku e kansion Gimme the Light. Ban disfrutá di Sean Paul den Na Caminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. Just gimme the light Just gimme the light Just gimme the light Just gimme the light and pass the joe Bust another buckle of more Yeah, let me know my sights and I got to know Which one is gonna catch my flow Cause I'm in the vibes and I got my dough Bust another buckle of more Yeah, them looking hype and I got to know Despues di su promé éksito Gimme the Light, el a haña popularidat i bira famoso na 2003 ku e piesa Get Busy i el a ripití esaki ku e piesanan We Be Burning i tambe Temperature. Kooperando ku diferente otro artista el a sigui su ruta di éksito. Di e manera ei el a bira eksitoso ku Beyoncé ku Baby Boy, ku Enrique Iglesias Bailando, ku Sia Cheap Things i hopi otro mas. Entretanto Sean Paul a para bira un di artistanan di salon di baile mas grandi di e epoka aki. Su último álbum, Full Frequency, a sali na 2014. Awor nos ta pendiente pa su di 7 disko kompakto ku ta na kaminda. Bon, di e forma aki nos a yega na final di otro edishon di Na Kaminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. Awe nochi bo por a disfrutá di e músika di The Roots of Music, bo a haña chèns i oportunidat tambe pa ser konosí ku Michel Camilo i su trio i por último Sean Paul a brinda bo e bon músika pa bo tambe baila i disfrutá di su presentashon. Nos ta laga bo ku algu mas di Sean Paul i tin otro oportunidat den otro edishon di Na Kaminda pa Curaçao North Sea Jazz 2018. Mainly my aim is to give you this love hypnotic the way you move. Let me acknowledge the way you do. Then I would not lie, baby. You beat me up like addict. It's how hypnotic the way you move. That's why I wanted to get to you. And I would not like a baby. You move so hypnotic. No lie. Girl, you never meant I feel your eyes, they all over me. Don't be shy, take control of me. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Girl, you never No lie, hypnotized, pull another one. It's alright, I know what you want. Get the vibe, it's gonna be lit tonight. Girl, we never No lie, Same how we do it. no lie, So we say do it. no lie. Same how we do it. It's gonna be lit tonight. With a bang, No bang, bang. lie, Same how we do it. no lie, So we say do it. no lie. Same how we do it. It's gonna be lit tonight. With a bang, bang, bang. I'm so lit, so lit, my girl. So let me see you roll it, roll it, my girl. You love it when you bend and roll it. Now let me bone it and let me own it, my girl. Give you all the style that I have.